Сывлӑх сунатӑп. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Надежда Яковлева. Йӑлана кӗнӗ йӗркепе кӗр мӑнтӑрӗпе чӑваш хресченӗ кӗрекене ларать. Паян Шупашкарта ял хуҫалӑхӗпе тирпейлекен промышленноҫ ӗҫченӗсен кунне уявларӗҫ. Кӑҫалхи ҫанталӑк условийӗсем ял хуҫалӑхӗшӗн лайӑхах пулмасан та ӳснӗ тухӑҫа пухса кӗртессишӗн ял ҫынни ырми-канми тӑрӑшрӗ. Тӑрӑшни харама каймарӗ. Ҫакна Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнче йӗркеленӗ апат-ҫимӗҫ куравӗ те аванах ҫирӗплетрӗ. Уй-хирте ӳснӗ тухӑҫран тата паха аш-какайран хатӗрленӗ апат-ҫимӗҫ сӗтел ҫинче йӑтӑнса ларчӗ. Уява килнӗ халӑхпа пӗрле паха ҫимӗҫе республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та пысӑк кӑмӑлпа астиврӗ, пахаларӗ. Курава республикӑри тирпейлекен вун ытла предприяти хутшӑнчӗ. Вӗсен патӗнчен хула ҫыннисем татӑлма та пӗлмерӗҫ. Республикӑн ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Павлов палӑртнӑ тӑрӑх, кӑҫал чӑваш аграрийӗсем 427 пин тонна тӗш-тырӑ тырӑ туса илнӗ. Ҫапла ку пӗлтӗрхинчен 30% сахалрах. Федерацин Атӑлҫи округӗн вӑтам кӑтартӑвӗ те шӑпах ҫавӑн чухлӗ. Хӑш-пӗр регионта вара 40% пӗчӗкрех. Эпир варринче. Ҫав вӑхӑтрах кӑҫал ҫӗрулми тухӑҫӗпе чӑвашсем рекорд кӑтартнӑ. Ун пек тухӑҫ юлашки 17 ҫул хушшинче туса илмен. 845 пин тонна. Патшалӑх ял хуҫалӑхне аталанма уйӑракан пулӑшу ӳссе пырать. Кӑҫал 1 миллиард ҫурӑ тенкӗ ытла уйӑрнӑ. Тинтерех республика бюджетӗнчен тата 92 миллион тенкӗ уйӑрма йышӑннӑ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Хресчен терт нушине лайӑх пӗлекенскер ӑшпиллӗ тав сӑмахӗсене ял ӗҫченӗшӗн шеллемерӗ, унӑн тӑрӑшулӑхне пысӑк хак пачӗ. Чӑваш халӑхӗ хӑйсен хушшинче яланах ял ӗҫченӗсене вӗрентнӗ, тӑрӑшуллӑ пулмашкӑн, сахалтарах ҫывӑрмашкӑн, ирех тӑрмашкӑн, каҫа юлсан выртмашкӑн ҫӗр ҫинче яланах тӗрӗс-тӗкел ответлӑха туйса, тулли кӑмӑлпа хӑйӗн ҫӗр ӗҫченӗсен тивӗҫне пурнӑҫлама хистенӗ. Чӑнахах та, докладчик каларӗ, статистикӑна пӑхатпӑр пулсассӑн, оперативлӑ информацине сӳтсе яватпӑр, хаклатпӑр пулсассӑн, эпир Раҫҫей Федераци шайӗнче ытти регионсемпе танлаштарсассӑн кашни 100 гектар Сухалакан ҫӗр ҫине илетпӗр пулсассӑн аш-какай, сӗт-ҫу туса илессине илетпӗр пулсассӑн тӗш-тырӑ, ҫӗрулми тата тӗрлӗ тӗслӗ продукцине илетпӗр пулсассӑн, укҫа ҫине хуратпӑр пулсассӑн эпир Паянхи куна пӗренчен калама пулать, ҫӗрпе эффективлӑ усӑ куратпӑр тесе. Тӗнчери суту-илӳ организацине кӗнӗрен, паллах, ял хуҫалӑхӗнче тата тухӑҫлӑрах ӗҫлеме вӗренмелле пулать. Ҫавӑнпа чи малтанах патшалӑх пулӑшӑвӗ те ытлашши пулас ҫук. Ун пирки вара ял ӗҫченӗсен кулянма кирлӗ мар. Патшалӑх енчен мӗнле пулӑшу памаллисем пирӗн пулнӑ, эпир вӗсене веҫ хӑварнӑ. Унсӑр пуҫне ҫӗнӗ пулӑшу парасси пирки ял хуҫалӑх министрӗ каларӗ, веҫех сыхласа хӑварнӑ. Ҫавна шута хурса нумай суя сӑмахсен сирӗн итлемелле мар. Законпа килӗшӳллӗн эпир мӗнле паян йышӑнусем йышӑнатпӑр, ҫавна шута хурса сирӗн хӑвӑр ҫине пӑхса, хӑвӑр ҫитменлӗхсем ҫине пӑхса вӗсене пӗтересси пирки шухӑшлас вӑт тарӑннӑн. Хӗллехи вӑхӑтра ҫуркунне пуҫланса кайиччен и 2013-мӗш ҫулти ял хуҫалӑх ӗҫченӗсене тата тивӗҫлӗрех тӑватӑр тесе эпӗ шанса тӑратӑп. Манӑн нимӗнле иккӗленӳ те ҫук ял ӗҫченсем ӗҫӗсем пирки. Мӗнле уяв тата парнесемсӗр? Вӗсем вара паянхи уявра ҫителӗклӗ пулчӗҫ. Ял хуҫалӑхне аталантарас ӗҫре ырми-канми тӑрӑшнӑшӑн, тунӑ ӳсӗмсемшӗн Чӑваш патшалӑх тата Раҫҫей Федерацийӗн ял хуҫалӑх министерствин наградисене механизаторсем те, ӗне сӑвакансем те, уй-хир ӑстисем те, экономистсем те тивӗҫ пулчӗҫ. Уяврах республика Пуҫлӑхӗ ялта пурӑнакансемшӗн терӗ пӗр ырӑ хыпар пӗлтерчӗ. Вӑл республикӑра 100 фельдшерпа акушер пункчӗ уҫасси пирки указ алӑ пуснӑ. Бюджетран 250 миллион тенкӗ уйӑрма палӑртнӑ. Ҫак кунсенче Мускавра пӗрремӗш хут «Инновацие уҫатпӑр» форум иртет. Тӗнче шайӗнчи мероприятие Роснано пӗрлешӳпе Сколково фонд йӗркелеҫҫӗ. Форума Чӑваш Республикинчен те сумлӑ делегаци хутшӑнать. Ун йышӗнче Гален, Хӗвел, Стомполимер пӗрлешӳсен, суту-илӳ палатин ӗҫченӗсем. Ушкӑна Министрсен Кабинечӗн председателӗ Иван Моторин ертсе пырать. Предприятисемпе предприятисем био тата нанотехнологи енӗпе 12 проект хатӗрленӗ. Республика Руснанотех курава ҫулленех хутшӑннине палӑртмалла. Хуҫасӑр йытӑсем урамсенче чупса ҫӳрени ҫынсене пӑшӑрхантарать. Влаҫ тытӑмӗнче ӗҫлекенсем, ветеринарсем ку ыйтӑва тӗрлӗ майпа татса пама тӑрӑшнӑ. Анчах та ыйту ҫав-ҫавах ҫивӗч. Ҫитес вӑхӑтра Шупашкарта килсӗр йытӑсем валли усрав ҫурчӗ уҫӑлӗ. Тӑватӑ ураллӑ туссен усрав ҫуртне малтан ҫӳп-ҫап тӑкнӑ вырӑнта хӑпартнӑ. Унччен кунта уйрӑм ҫынсем, строительство фирмисем ӑпӑр-тапӑр килсе тӑкнӑ. Паллах, вырӑна йӗркене кӗртме ҫӑмӑлах пулман, анчах та пуҫӑннӑ ӗҫе вӗҫне ҫитерес тенӗ. Халӗ кунта килсӗр 30-35 тата инҫе ҫула кайнӑ хуҫисемсӗр юлнӑ 15-18 йытӑ пурӑнма пултарать. Вӗсене кунта ҫӑвӗҫ, тасатӗҫ, 3 хутчен апат ҫитерӗҫ. Хуларан бюджетран пӗр пус та уйрӑлман. Вот усӑм хозим вӑйӗпе ҫакна строить тунӑ. Да, ну, ҫӗрне панӑ ӗнтӗ, ҫӗр участокне выделять туса панӑ. А так укҫа строить тума, кухня содержать тума пӗр пус та укҫа выделять туман. Пирӗн пус спецавто хозяйство пур, унтан параҫ питание, ҫак яйце содержать тума ҫакӑнта. Приюта илнӗ йытӑсене хуҫа тупса пама ятарлӑ сайт уҫӗҫ. Унта вӗсен сӑн ӳкерчӗкӗсене вырнаҫтарӗҫ. Ҫак ӗҫе йӗркелекенӗ Михаил Видовский. Вӑл хӑй те килӗнче 3 йытӑ усрать. Командировкӑна е канма кайнӑ чухне 4 ураллӑ тусӗсене ниҫта хӑварма ҫукки ӑна аптратса ҫитернӗ. Ҫавӑнпа та вӑл приют уҫса хӑйӗн валли те, ҫынсем валли те усӑ тунӑ тесе шутлать. Хальлӗхе хӑна ҫуртӗнче 2 йытӑ пурӑнать. Вӗсене кунта командировкӑна кайнӑ хуҫи хӑварнӑ. Ҫитес вӑхӑтра кушаксем валли те хӑна ҫурчӗ уҫасшӑн. Усрав ҫуртӗнче ветеринар та ӗҫлӗ. Вӑл йытӑпа кушаксен сывлӑхне сӑнаса тӑрӗ. Йытӑсемпе калаҫма пӗлме ветеринарсемпе калаҫсаппӑр. Вӗсем пулӑшнипе вӗсемпе общий тупаппӑр пуль тесе шутлатпӑр. Гостиница аталанса пырсан килти йытӑсем валли вырӑнсем тата ӳстерсе пыратпӑр. Паянхи куна приюта хута яма 2 миллион ҫурӑ тенкӗ тӑкакланӑ. Ҫитес вӑхӑтра хӑна ҫуртне газ, электричество кӗртме палӑртаҫҫӗ. Ҫӑва тухиччен йытӑсем валли дрессировка лаптӑкне уҫӗҫ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Евгений Анисимов. Шупашкарти пӗрремӗш клиника больницинче пӗр харӑс 3 ача ҫут тӗнчене килнӗ. Чӑваш Енре кӑҫал виҫӗреш ҫурални урӑх пулман. Паян Вадим, Богдан тата Глеб Григорьевсене больница ӗҫченӗсем килне ӑсатрӗҫ. Ҫемьене ҫӗнӗ кайӑксем килнӗ ятпа пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те саламларӗ. Акӑ вӗсем Чӑваш Енӗн пӗчӗк паттӑрӗсем. Октябрӗн 11-мӗшӗнче пӗр тӑван 3 арҫын ача пӗр-пӗринчен пӗрер минут ҫеҫ кая юлса ҫут тӗнчене килнӗ. Виҫҫӗшӗ те 2 кило ҫурран кая мар. 3 йӗкӗреш ҫурални республикӑра сайра хутра пулкалать. Калӑпӑр, пӗлтӗр 2 ҫемьере ҫакӑн йышши савӑнӑҫ пулнӑ. Кӑҫал вара пӗтӗм Чӑваш Енӗпе те Григорьевсем пек телейли ҫук. Эпӗ пӗлнӗ пин ман упӑшка енчен как бы ҫемӗк нумай ачаллӑ ҫемьесем пулса. Эпӗ пӗлнӗ, что пирӗн те пулма пултарасса, но эпӗ ҫавӑн пек телей саманчӗ пирӗн ҫине килсе шанман. Пӗрремӗш учени пӗр пӗлтӗмӗр ӗнтӗ, пӗрремӗш узинче пире каларӗҫ, йӗкӗрешсем те мар, кунта сирӗн виҫӗ йӗкӗреш тесе каларӗҫ. Ун чухнех пӗлтӗмӗр ӗнтӗ эпир. Вара вот хатӗрлене киле пуҫларӑмӑр эпир вӗсене. Пӗр тӑван Вадим, Богдан тата Глеб, Анжеликӑпа Валерий Григорьевсен пӗрремӗш ачасем. Анчах телейлӗ ҫемье виҫ йӗкӗтпе кӑна ҫырлахасшӑн мар. Вӑхӑт иртсен вӗсем ҫак больницӑна хӗр пӗрчи ҫуратма килесшӗн. Халӗ вара пӗтӗм вӑя 3 ачана пӑхса ӳстерме памалла. Шана пӗр патшалӑх пире ҫемье йывӑр вӑхӑтра, савӑнӑҫлӑ йывӑр вӑхӑтра пире пӗччене хӑвармасса шанатпӑр ӗнтӗ. Но тата ӗнтӗ кукамай, кукайсем ҫине шанатпӑр. Асанне, асаттесем ҫине вӗсем пулӑшасса. Патшалӑха ҫеҫ шанмаҫҫӗ ҫамрӑксем. Вӗсен аллинче чи пысӑк мул. Турӑ панӑ чи хаклӑ парне. Халӗ ашшӗ-амӑшӗн тимлӗ пӑхса вӗсенчен тивӗҫлӗ ҫын тӑвас пулать. Пӗччен йывӑртарах пулать. Тебе анне пулӑшсан, ура тӑраяпӑр хаки пурнӑҫрӗ, йывӑр пурнӑҫрӗ. Малашне хам нарма пулӑшатӑп. Вадим, Богдан тата Глеб Григорьевсен паянтан ҫӗршывӑн ҫӗнӗ гражданӗсем пулни ҫак ҫирӗплетӳ хучӗсем ҫирӗплетӗҫ. Шупашкарти Ленин районӗн ЗАГС бюровӗнче ҫак хыпара савӑнӑҫпах йышӑннӑ. Пӗчӗк паттӑрсен тӑванӗсене саламлама Шупашкарти депутатсен пухӑвӗн депутачӗ Владимир Радин та чыслама килнӗ. Анжеликӑпа Валерий Григорьевсен ашшӗ-амӑшӗсен умӗнче те малашне мӑнукӗсене ура ҫине тӑратас ыйту тӑрать. Ҫамрӑк ашшӗ-амӑшне халӗ тӑванӗсен пулӑшӑвӗ те кирлӗ пулӗ. Калӑпӑр, паян та салам сӑмахӗсене итлесе нумай ачаллӑ ҫемьен аллисем пур ҫӗре те ӗлкӗреймерӗҫ. Чечек ҫыххисене парнеленӗ вӑхӑтра Вадима, Богданпа Глеба тухтӑр аппасем йӑтса тӑчӗҫ. Хӗрарӑмсен канашӗн председателӗ Ирина Клементьева та пӗр паттӑрне хӑй йӑтса пӑхмасӑр чӑтаймарӗ. Муниципаллӑ влаҫ органӗсем малашне пӗр самантра пысӑк йышлӑ пулса тӑнӑ ҫемьене пулӑшу парасса шантарчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Светлана Якимова, Николай Яковлев. Чӑваш Енри ал ӑстисен пӗрлешӗвӗ йӗркеленнӗренпе 10 ҫул ҫитрӗ. Ҫавна май наци музейӗнче курав уҫӑлчӗ. 10 ҫул каялла Чӑваш Енри ал ӑстисен пӗр ушкӑнӗ пӗрлешӳ йӗркелеме шутланӑ. Паян пин ытла ал ӑстине пӗрлештерет вӑл. Ку ҫамрӑксем те ал ӗҫӗсемпе кӑсӑкланма пуҫланипе ҫыхӑннӑ. Чылайӑшӗ ашшӗ-амӑшӗн, аслашшӗ-асламӑшӗн ҫулне суйласа илет. Людмила Балтаевӑна мӗн пӗчӗкрен чӑваш культури, тумтирӗ кӑсӑклантарнӑ. Вӑл ача чухнех кукамӑшӗ чӑваш кӗпине мӗнле ӑсталанине пӑхса ларма юратнӑ, тумтире мӗнле ҫӗленине тимленӗ. Анчах та алла йӗп тытса ҫӗлеме хӑюлӑх ҫитереймен. Ҫитӗнсен те Людмила Владимировнӑна чӑваш кӗпин вӑрттӑнлӑхӗ канӑҫ паман. Мӑшӑрӗ пӗр шухӑшлӑ пулни пысӑк утӑмсем тума пулӑшнӑ. Чӑваш пирӗн халӑх тумне тумашкӑн питӗ нумай тенкӗ кирлӗ. Ҫак тенкӗсен формисене, ҫак тенкӗсене тумалли формисене калӑплать. Вӑл мӗншӗн тесессӗн профессиональный тимӗрҫӗ. Вӑл ӳнерҫӗ тимӗр енӗпе. Пӗр чӑваш костюмне ҫӗлеме уйӑх кирлӗ. Вӗтӗ шӑрҫасемпе капӑрлатма чылай вӑхӑт иртет. Каникул вӑхӑтӗнче ачисем пулӑшаҫҫӗ. Людмила Балтаева шучӗпе кӗпе ҫӗлени ҫеҫ ҫителӗксӗр. Чӑваш тумӗн кашни пайне эрешне упраса хӑвармалла. Чӑваш халӑх костюмӗ вӑл кӗперен ҫеҫ тӑмасть. Вӑл питӗ нумай пайран тӑвать. Кӗпе ҫинчен кӗпе тӑхӑнсассӑн пулмалла тата пуҫ хатӗрӗ. Пуҫ хатӗрӗ вӑл хушпу. Хушпу сурпансӑр пулмасть. Сурпанне тӑвас пулать. Вара пуҫра ҫинче хушпу, сурпан хушпу, мӑй ҫинче пулмалла. Унӑн тевет, теветсӗр пулмасть вӑл. Вара ӗнтӗ ҫак пилӗке ҫыхнисем те веҫех ҫак хатӗрсем пӗрле вӑл пулса ларать костюм. Унта пеҫ кӗрет. Валентина Попова маҫтӑр вара тӑмран тӗрлӗ кӗлеткесем ӑсталать. Вӗсенче вӑл чӑваш халӑхӗн пурнӑҫне кӑтартса парать. Куравра вӑл утӑ ҫулнине, ҫӑм арланине, кӑҫатӑ тӗпленине кӑтартать. Хӑшӗ-пӗри Валентина Ивановна ӗҫӗсенче хӑйсен тӑванне, кӳршине палласа илет. Ҫакӑ малалла ӗҫлеме хавхалантарать те. Пурнӑҫра савӑнмалла те пулать, хуйхӑрмалла те пулать. Ҫавӑн пек алӑпа ӗҫлесессӗн йывӑрлӑхсем ҫине манса каятӑн. Вӑл кӑмӑла ҫӗклет ҫавӑн пек. Вара эп куратӑп, выставкӑсенче ман ӗҫсем ҫынсене питӗ савӑнтараҫҫӗ. Пӑхатӑп та куҫсем ҫынсен ҫӳҫме пуҫлаҫҫӗ. Ап-ха ку теҫҫӗ, пирӗн куккапах туйӑнса кайрӗ. А ку пирӗн пускил пек мар, пха-пха сӑнӗ мӗнле интересно кун тесе ҫавӑн пек курса калаҫаҫҫӗ. Это ҫумта ҫавӑн пек ҫынсене савӑнтаратӑп та вара тата ӗҫлес килет ман. Курав ноябрӗн 10-мӗшӗччен ӗҫлӗ. Ал ӑстисен пултарулӑхӗпе наци музейӗнче паллашма пултаратӑр. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Андрей Шоклев. Вырсарникун Раҫҫейре халӑхсен пӗрлӗхӗн кунне уявлаҫҫӗ. Ҫавна май республикӑра пурӑнакансене Михаил Игнатьев та саламланӑ. Халӑхсен туслӑхне шанчӑклӑн упраса тата вӑйлатса, нумай нациллӗ пӗрлӗхе ҫирӗплетсе, наци йӑлисене пур майсемпе те малалла аталантарса эпир Чӑваш Ене ӑс-хакӑл енчен, экономика тӗлӗшӗнчен тата та вӑйлӑрах тума пултарасси пирки иккӗленместӗп, тенӗ вӑл хӑй саламӗнче. Чӑваш Енри культура наци пӗрлӗхӗсен ертӳҫисене вара Михаил Игнатьев уйрӑммӑн саламларӗ. Пирӗн тӑрӑхра 128 наци, 8 этнос ушкӑнӗ тата 14 конфесси ҫынни пӗр-пӗрне ӑнланса тата хисеплесе тӑнӑҫлӑхпа ҫураҫулӑхра пурӑнать. Паян наци политикин стратегине тӗрӗс палӑртни уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ. Республикӑра пурӑнакан мӗнпур халӑха социаллӑ пурнӑҫ тата наципе культура тӗлӗшӗнчен туллин аталантарма Чӑваш Енре Раҫҫей Федерацийӗн патшалӑх наци политикин концепцине пурнӑҫламалли ҫум программа йышӑннӑ. Тӗрлӗ наци ҫыннипе экономика тата культура ҫыхӑнӑвӗсем йӗркелес ӗҫ кирлӗ пек пурнӑҫланать. Михаил Васильевич уншӑн тав турӗ. Тӗлпулура культура наци пӗрлӗхӗсен хастарӗсене Михаил Игнатьев тав ҫырӑвӗсемпе чысларӗ. Малашне те пӗрлехи вӑйпа ҫӗнӗ тӗллевсем патне утмашкӑн чӗнсе каларӗ. Чӑваш Ен наци телевиденийӗ те халӑхсен туслӑхне ҫирӗплетес тӗлӗшпе хӑй тӳпине хывать. Ноябрь уйӑхӗнче пирӗн эфира Дагестанри Вещани патшалӑх компанийӗ ӳкернӗ фильмсем тухӗҫ. Вӗсем республикӑри халӑх пурнӑҫӗпе, культурипе тата историйӗпе паллаштараҫҫӗ. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр. Канмалли кунсене лайӑх ирттерӗр. Уяв ячӗпе.